lari ke sini. Juliet, Juliet. Itu Darmi bukan? Iya Darmi. Mina! Apaan sih nya ih? Itu tuh si Darmi. Orang gak ada siapa-siapanya. Si Darmi keluar malam-malam. Ayo. Juliet, Juliet. Nyak, dia ngapain di situ, Nyak? Mana Nyak tahu? Mari sini. Oh, hilang, Nyak. Nyak. Kita minta tolong sama orang aja, Nyak. Pak Umi, Bang Dapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama Mina, Nek, kenapa? Darmi ngilang. Yang bohong, gak benar. Hilang gimana? Kayaknya dia dicolok. Diculik maksudnya. Tolongin dong, Pak Umi, Bang Dapa. Bang, bantuin. Ya udah bentar, ayo ngambil obor. Yaudah kok, bentar ya. Ayo tutup pintu dulu, si Upit lagi tidur. Ayo Bang, udah Bang. Nih, udah ayo. Ayo cepetan. Nih, tadi di sini nih. Tadi dia di sini. Terus tiba-tiba ngilang. Tadi di sini. Iya. Sekarang nggak ada. Jangan-jangan masuk hutan lagi. Ih, jadi laki kagak berani banget masuk hutan. Bukannya takut, geli. Ngapain takut? Malu kalau saya di sini. Siapa nih maksudnya nih? Hah? Mungkin si Darmi diajak nonton dangdut sama temennya di dalam. Mana ada suara dangdut? Ada juga suara jangkrik sama. Kok lu malah nakutin sih? Ini ngajak nyariin. Ah, udah balik aja, balik ah. Yaudah, ayo, Pak. Ayo, Nek. Ayo buruan. Ih, jalan. Mana sih, Pok, si Darmi, Pok? Nyari ke hutan, udah. Iya. Nyari ke semak-semak juga udah. Sekarang kita mau nyari kemana lagi? Ada dua warga tuh. Kita tanya yuk. Nanya apaan? Nanya yang jual toge asap di mana? Dia nanya apa mereka ngeliat si Darmi gitu, Pok. Neng sini. Numpang makan, numpang nanya, lihat si Darmi kagak? Tadi sih ayah lihat di depan gua. Lah ngapain di depan lo? Maksudnya depan gua, bukan gue. Oh iya, maaf. Udah ya, ayo kita cari aja ke gua yuk. Ayo cari. Makasih ya. Makasih. Tuh, ini mah gua angker. Dari nenek kecil juga banyak anak yang hilang di sini. Masuk Bang, cepetan buruan. Masuk. Makan yang banyak. Makan yang banyak. Darmi. Sekarang kau sudah menjadi anakku. Jadi kau sudah boleh tinggal di sini. Kau mau bukan? Mau lah, ya senang sini. Tapi sebentar lagi keluargamu akan menjemputmu kemari. Jangan mau ikut mereka pulang, mengerti? Bagus. Darmi! Siapa kalian? Ayah nggak kenal sama kalian. Darmi, ini Nyak, ini Nenek. Jangan mengaku sebagai keluargaku, karena keluarga asliku adalah keluarga Devil. Ya, mereka semua adalah anak-anakku, anak-anak kegelapan, anak-anak yang salah didik, anak-anak yang terlalu dimanjakan sehingga dibiarkan berbuat salah, dan anak-anak yang tidak mendapatkan pendidikan agama. Ya! Cemong, enak aja lo main ngambil anak orang, balikin gak si Darmi? Oh, gue roboh ini, gue jadiin rumah susun nih, hah? Apa sih, Bang? Jangan sembarangan berbicara denganku. Akulah pencipta kejahatan. Aku pencipta kue ongol-ongol, kenapa? Aduh sini lo, gue gak takut. Maaf Bang Raja Devil, saya nggak ikut-ikutan. Cuma nganterin doang. Tadi katanya mau ngambil rapot, ternyata diajak piknik ke goa. Bang, lucut banget sih lo, malu-maluin lo sama dia. Gede badannya. Darmi, pulanglah nak. Jangan panggil Aye anak, karena Aye bukan anak situ. Tega kau nak. Darmi, lu mau dikutuk kayak maling kundang? Paling kundang, cuma dongeng. Wah, Nina. Si Mia, bulunya makin banyak kayak bulu kemoceng. Ya. Kalian jahat, kalian nakal. Pergi sana. Bang Ali juga ngapain sih ikutan ngeledekin? Ada yang mau jadi pahlawan di sini. Coba deh lo. Beda banget sama abangnya. Lo mau belain dia? Iya, emang kenapa? Kalian itu nggak boleh ngeledekin. Kalian itu harus menyayangi satu sama lain. Wah, ada buluran nih nasihatin kita. Semua bubar. Ali juga. Balik, bakar kayu biar jadi arang buat besok. Lihat tuh, Mianya nangis. Emang cengeng, mau diapain lagi? Udah yuk, kita pergi. Udah Mia, nggak usah sedih. Mereka udah pergi kok. Makasih ya Imas. Ayah pengen main, tapi ayah nggak punya teman. Mulai hari ini, Imas jadi teman Mia. Makasih ya Imas. Ya udah, sono temenin, biarnya aja yang jualan. Ciusnya, nggak apa-apa. Iya benar, nggak apa-apa. Oh, ya udah, yuk Mia. Yuk. Ngapain sih, Nyak? Si Imas sama Mia dikasih main, ntar kena kutuk gimana si Imas? Jangan begitu. Mia kan juga makhluk Tuhan yang perlu teman. Ah, tahu Nyak. Ayo mau main bola. Assalamualaikum. Mendingan lu balik, bakar kayu. Punya anak bader amat. Seneng banget bisa jalan-jalan kayak gini. Mumpung Nya Babe lagi ke kota. Nya Babe aye malu kalau aye dilihat ame warga kampung. Aye hidung pesek nggak malu tuh. Lah, pesek mah bukan aib. Ini muka sama tangan aye berbulu semua. Berarti lo sekarang nggak sekolah? Kagak. Kalau gue sih nggak sekolah karena nggak punya duit. Lah lu walaupun punya uang, tapi nggak sekolah. Aye mah mending jadi orang miskin dah tapi bahagia. Daripada punya orang tua kaya tapi sengsara. Mulai hari ini, Ayah jadi teman Mia ya. Odin! Odin! Oh, maaf. Aduh, apaan tuh? Lu nyindir aja lu kayak cakwe ah. Aduh, balik aja yuk bang. Ini kayak hutan banyak hantunya bang. Tapi pan anak ayah si Udin belum ketemu. Udah, terusin aja besok nyarinya. Ayah takut bang, kayak ayah pulang duluan aja deh bang. Lu nepok-nepok lo, mau turun? Aduh, bagaimana ini? Kalau kita nyarinya besok, anaknya keburu dimakan macan. Lah, kalau kita yang dimakan macan bagaimana bang? Paling lu doang yang dimakan macan. Ya, enak aja ya, udah gue kabur juga. Bye. Aduh, ayah sendirian begini di hutan. Mana gelap banget lagi. Kagak pernah diisi kali ya tokennya. Mana nih kagak ada orang di mari. Sendirian deh ayah begini ah. Kenapa matanya hitam begitu? Kurang tidur. Baju gede banget lagi kayak hordeng. Gimana? Udah ngerekam? Oh, udah direkam. Nih kita lihat nih. Aduh, sendirian begini di hutan. Mana gelap banget lagi. Loh, kok cuman gambar bapak itu doang? Dulunya kagak ada. Coba lihat. Gua punya nggak ada. Wah, cetak! Wah, cetak! Setannya! Halo! Sekarang lu kalau ngomong gue bukan setan nih. Lihat nih muka gue nih. Muka gue putih, leher gue hitam. Kok bisa? Bedak gue kurang, kenapa? Jadi ngeri.